Vote distribution khaijaknai je lukurokni bagwi yak pholok rijak kha. Omo EM fund bai da ba bo bahai khe rijak kha? TTAADC ni kaisa obo initiative, chini Bubagrani obo initiative. Tei Bubagrano oboni bai hambai maro. Bini je kaisa idea, mane His Highness Bubagra conceived and initiated this project. Tei bono chwng hambai riyawi chini o project totally incomplete. Je chini aim wngkha support khaite needy, poor, jara gorib, chukya tongnai, vote rok bok pai manya, nuka pai manya, bok completely depend khai boni livelihood ni bagwi o twiyo fishing cultivation, boni oboni bade aro income source kwrwi. Hingke borokni bok boat rok bara rok nagwi se ma cholio, boat rok hire ma khaio. Bini bai chwng tabok free boat distribution. Chini Honorable MLA oroni Rengma Valley ani loge tongo chini borom gwnang kwcham MLA, ex MLA borom gwnang Dhananjay Tripura, Muslim Ahmed IAS bo additional CEO TTAADC, chini zonal chairman Premlal Molsom, sub zonal chairman khoroknwi Hironmoy Tripura, Dhanoranjan Tripura, Roisabari and Gonda Toisa. Hingkai je tini 200 ta boat, kom se kom 200 nukhungo soknai. Chini poila tongmani target group, khorokbwrwi, khorokbwrwi group. Omo hai khe bagnani. Tamoni bai khe je tini 200 numbers je boat tongmani obo coverage wngya. Beneficiary kwbangma tongo je paimya omo hai rokno. Hingkhe tabuk chwng kaisa planning khaikha group, group wise rwnai. Hingkhe bini ulo chwng next o bari rwnai. Tei tabuk 200, bini ulo chwng next o 500, 1000 omo hai khe chwng free. Oro khoksa bo rang mariya beneficiary rok. Chini kwbangma scheme tongo, je scheme Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana scheme. Oro beneficiary share tongo, subsidize, chini obo hwnkhe free. Hingkhe tabuk jara chukya rok tongnai, bono chwng o boat romani bisingtwi bahai khe bono chwng benefit rwmanai. Bo boni o a romani bisingtwi baksani tongo monthly income 15,000, 20,000, 25,000, 30,000, jara boat gwnang rok. Boat kwrwi rok khe tini boat bongni tongo, tini aroi mano buini oro boat mana horo hire ma khaio. Je dino bok je time o boat mannai, o time o se bok je time o hire khaimani o time o se bok aroi mano, otherwise bok manya, bok aswk kosto khai bongni mane songsar cholio. Khe bok afford khai maya boat purchase khainani bai. Bo khai nukhungno chwng oro nai select khaikha ar oro je beneficiary select mani chwng o jaga o party color chwng nailiya. Baksa borok comment khai mano je party color nai beneficiary select wngo, selection wngo. Naitugwi naikha khe jachai khe mannai. Je needy chukya chwng bonono focus khe tamoni bai khe jotono chini borok. Ar oro chwng sudu Kokborok speaking chini oro tongnai arwnai Jamatia tongo, Tripura tongo, Riyang tongo, Molsom tongo, oro bini ulo Kokborok sairokni bisingbo tongo. Omo haino Mog tongo, Chakma tongo, chwng jotono chwng bakha. Chini Bubagrani je naharmung, obo wngkha jotono equal, jotono gorib, jotono chukya. Boni direction bai chwng tabuk je oro project khaimani. Je chukya chwng bono se bahai khe chwng chuba manai. Onek borok to chwngno sago kwbangma kok, mane uskani mulok, je romdi communal, sampradayik ba imo hai. Chini oro bahai o line o chwng thangya, je chukya chwng obono naio chwng je right, obono Hwnkhe chini ha bubagra, bubagra hinmani to ha bubagra ble hani no phang ble na. Bono bubagra hinle joto borokno bubagra hinya ble. Onek somoi chwng Reang kok bai to saba bagra, bagra mane nophang, malik haina ble. Hwnkhe chwng bubagra mane hani nophang. Hai ble asli malik. Bini ulo to chwng Bharat bai merge wngwi thangkha. Bini ulo thik tongo, democracy wngwi thangkha. Bini ulo oro chief minister wngkha, cabinet minister wngkha, omo hai rule wngkha. Boni sakang to ta tongmani ba. Tak bo to chwng bono aswkno chwng borom rw. Chini bubagrano borom rwmani mani to chwng chini society, whole society, chwng nije nije sak sakno chwng borom rwmani, chwng bini logino satai kwlai kwbangma borok kwbangma kok sai mano je obo hai corona bahai khe oro tisaka. Je controversy jara omo hai khe kok sai tongnai rok tini je development issue bo kokno tisanani muchukya. Borokni mind no divert khaina naio. Mind divert jonno chesta kore Bangla bai khe. Baksa borok to Bangla bai tamoni saya nwng obo hai rok sai mano. Bujanani chwng oro to kokborok sai borok bo tongo. Bo bujina nangnai hai se. Bongni bai bo chwng benefit chwng samung khai bo khai bujiya khai bahai khe wngnai ba. Bo bujina nangnai ble. Hwnkhe je ba chini main je aim wngkha to chwng jara oro tongnai Chakma rok, bono bo chwng vote rwkha, bo oro fishing cultivation baksa borok sable je chini oyang nani bo tongo, kwrwi hiya, ebong joto tongya, oroni bo tongo, oroni bo tongble, chwng to gorib bo se chwng naio, odhikar jeni chwng bono no chwng rwnai, ar sorkari facilities bo je chukya, je oroni original je citizen, chwng bono no poila priority rwnai. Yang yang ni phaiwi joto sorkari facilities lai tono, chini local rok jodi facilities maya khe, bai khe saka kanai ba, economically chwng bai khe develop wngnai ba. Khe local ba gorib chukya chukya no tok sinai ble. Tabok nini jaga tongo, nwng bagwi rwkha, kwbangma borok phaikhe abo nakha, bini oro se nwng ulo hinkhe labour wngkha. Omo hai rok wngwi tongmani chwng phaino salo chini president MLA tongo, ang tongo, chini omo hai public representative rok tongo, chini kwbangma official staff rok tongo, ex MLA tongo, chini bisingo chwng salai initiative lai tongo, bai khe chwng sorkari benefit chwng sadharon borok chukya no chwng rwmanai. Fishery department ni bisingtwi ar daily nuknai nok je chwng a chara bagmani tabok pukur chokha nini oro pond tongo, pukur tongo, a se nwng rwya khe borni aphani ba baksa borok to salai ble Dumbure prochur মাছ আছে, এরকম মানুষ বলে। Dumbure onek a tongo, মাছ না দিলে কই থেকে মাছ হইব এখানে? Ar rwya khe borni mas biyangni a phainai ba. Obo chini initiative tongo, chini scheme tongo, chwng mane every year no chwng obo rwnani chesta khai tongo, chwng rwnai. Chwng quantity jeswk bagman chwng lakh sa chwng crore chalama khai crore. Eko scientifically kaisa bini bo ekta limit tongo scientifically je oswk hectare o aswk, oswk hectare o aswk ma rwnai. Je jara boating race, boat racing wngnai oboni bisingo chini je target wngkha, chini je aim, football, cricket competition wngo, kwbangma tournament wngo. Tabok chwng romdi Kerala, omo hai kwbangma jaga rogo boat race wngmani chwng nugo. E boat race rogo borokni bisingo kaisa encouragement, jara boat kwrwng tongnai, bongni bisingo je mohai sports ni bisingtwi chwng bahai khe bongno kaisa mane enthusiasm chwng twi phaimanai. Obono chini naharmung ar finally time o chini ha bubagra original chini je hani malik tabuk to kwbangma borok malik hinwi gosi ble duplicate rok bubagra phainai. Bo abar Diwali festival se oro khainani chini target tongo, kaisa chini announcement bubagrani no obo idea, joro kaisa Diwali festival, Diwali ni time o. Omo hai khe jodi watwi rok phai hwnkhe natural calamities jeta hwnmani chumui sakhe phairi manya. Khe tini oro je program to je borok phaimani chini somoi tini target tongmani 7000 to 8000 borok chwng oro public gathering chini target tongmani. New Gumti Muksuri ni jora start khe joto village no chini oro phaina tongmani bubagra sokphai khe aro watwi ni bai chini bachanani jaga kwrwi. Tabuk watwi se phaina nai tongkha. Khe chini jaga achukthai bo 1000 capacity. Bini ulo bo je kwbangma borok chajaklai wngkha hai se program se tangwi mathai wngnai. Khe bongni kosto no chwng nai no chwng gari rok ba joto maximum chwng cancel bahai kha chwng kha khainai chini program success wngnai hinwi nongno jotono thank you nongni o Acha, bwswk rang thangkha media coverage. Rang ruta moito largya. Ani target wngkha bahai khe vote coverage khainai. Vote ni TTAADC ni vote. Ang obo moito largya, obo to ang naijikya. Naijak, chwng kwbangma project khai, kwbangma scheme ki moito tongnai diba? Tongglak bwle. Vote bwswk jon chwng distribute khaikha, bwswk borok benefit mankha, oro se chini focus wngna nangnai. Bwswk rang phaikha, bwswk rang kwmakha, sobo tender la, sobo construction kha, tender construction ang contractor ya. Clearly kok. O jaga ani interested kwrwi. 200 ta je vote bakmani distribution khaimani oro ki VC level de khaijak tam bo? VC level vote chini VC level means je jaga go beneficiary je jaga fisherman. Je jaga arumnai, chini baksa village tongo, oro joto borok ta arumya. Je bisi arumnai, chini romde, Muksori tongo, New Gumti tongo, West Podasora, Poschim Podasora, Raima, obo Narkel Kunj, Roisabari baksa, imo hai chini oro Toi Chakma bo baksa tongo, Thakurasora baksa tongo, chini yang Ranir Pukur tongo, imo hai Ramnagar bo tongo, imo hai chini kwbangma village, je je tongnai oro simi je village o arumya oro ta chwng thangya. Ta romni chwng Jogobondhu village area thangkha, oro ta arumya. Gonda Toisa, Uttor Gonda Toisa oro ta romya, Bogirot to oro arumya. Oro beneficiary select khe khe chwng bahai khe wngnai ba. Je jaga ko je nangmani obono chwng marinai. Tabo oro twiyo tongnai borok chwng bono vote marinai. Twiyo tongnai borokno chwng oro rubber kairokhe rubber wngnai diba? Rubber wngya. Je jaga je nangmani o project no. Chini bo kaisa wansukmani tongle vibrant. O line tino chwng thango. Acha, vote.